Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» кӑларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радио итлекенсем тата телекуравҫӑсем. Сирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна эпир пуҫлатпӑр. Ирхи салам кӑларӑм тата унӑн ертӳҫисем Вася Васин. Алена Арсентьева ырӑ ир пултӑр пурне те, туссем. Мӗнлерех пуҫларӑр-ха хӑвӑрӑн ире? Кам вӑратрӗ-ха сире? Юратнӑ пепке, савнӑ мӑшӑр е мӑр-мӑр кушак? Чӑнах та, кил хуҫисене чӗрчунӗсем те ҫапла ачашласа, чуптуса, ҫулласа вӑратаҫҫӗ вӗт-ха. Пӗчӗк йыт ҫурисем е кушаксем, паллах ӗнтӗ, эпир вӗсене хамӑр та усратпӑр, кӑмӑллатпӑр. Вӗсем пирӗн чӑн та ҫемьен тусӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Вӑт, туссем, паян шӑпах эпир килти чӗрчунсем пирки калаҫатпӑр та. Ҫапла, мӗнле чӗрчуна эсир кӑмӑллатӑр-ха? Сирӗн килте мӗнле чӗрчунсем пурӑнаҫҫӗ? Йӑлтах паллах эсир ҫырса пӗлтерме пултаратӑр пирӗн пата ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнне. Унсӑр пуҫне сӑн ӳкерчӗксем те ярса пама пултаратӑр тӗрлӗ-тӗрлӗ илемлӗ ӳкерчӗксем кӗтетпӗр сиртен. Ҫапла, ку манӑн пӗчӗк тусӑм тесе. Вӑт чӑнах та ытларах ӗнтӗ эпир, паллах, йыт ҫури тытатпӑр, кушак ҫапла. Анчах та тен кам та пулин чӗрӗп тытать. Е ак ман пек упӑте. Чӑнах та, туссем, сӑн ӳкерчӗксене ярса кӑтартӑр. Кам мӗнле чӗрчун кӑмӑллать-ха килте усрать е усрама тӗллев лартнӑ. Йӑлтах пирӗн пата ҫырӑр Тӑван радио тӗпелне ВКонтакте сайта. Эпир вара пӗрле вулӑпӑр, пӗрле кулӑпӑр, ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлӑпӑр, туссем. Сире вӑратма вара эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Илтес килет сан сассуна, курас килет сан утуна. Ура чӗтрет курсан сана, эс каласан часрах ятна. Ҫунатӑп эп куллен вутра, ан ҫӳресем эс ҫич ютра. Килсем часрах ман ытама, эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Зажигай! Yeah! Эсир пар мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуп тума. Пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса. Куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Юлташсем, вӑтанмастпӑр, ташлатпӑр! Давай, давай! Кӗнчӗсем! No! Yeah! Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн. Ирхи салам! Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр пурне те, пурне те туссем. Паян эпир пӗчӗк туссем пирки калаҫатпӑр, килти чӗрчунсем пирки. Мӗн усратӑр-ха эсир? Кампа пӗрле пурӑнатӑр? Кам сирӗнпе пӗрле пурӑнать, тӗрӗсрех каласан. Вот, Алена, эсӗ кама ытларах кӑмӑллатӑн? Йыт ҫурисене е кушак ҫурисене? Кушаксем вӗсем, паллах ӗнтӗ, мӑрмӑрсем вӗсем. Вӗсенчен мӗн усси? Паянхи кун ҫывӑраҫҫӗ те вӗсем чӑрмалаҫҫӗ. Диван, креслосене ҫапла майпа вӗсем йӑлтах пӗтереҫҫӗ. Чӑрмала-чӑрмала. Ҫук. Мӗн усси вара вӗсенчен? Кушаксем шӑши тытаҫҫӗ-ҫке. Ялта вӗсемсӗр ниепле те пулмасть пуль. Паянхи кун? Паянхи кун та тытаҫҫӗ. Паянхи кун ҫывӑраҫҫӗ те, сӗт ҫиеҫҫӗ те. Урӑх ним усси те курмастӑп вӗсенчен. Йыт ҫурисем вара, чӑн та, вӑт вӗсем хӑйсен ӗҫне яланах пурнӑҫлаҫҫӗ. Киле сыхлаҫҫӗ. Киле сыхлаҫҫӗ тата хама илес пулсассӑн эпӗ йыт ҫурисене ҫав тери кӑмӑллатӑп. Вӗсем яланах хуҫине курсассӑн чӗлхине кӑлараҫҫӗ те хӳрипе вылятса тӑраҫҫӗ ҫапла енчен енне. Паллах, вӗсем те ӗнтӗ канихвет ыйтаҫҫӗ е ҫӑкӑр татки, паллах, вӗсене те хӑналамалла. Анчах та вӗсем кушаксем пек куштан та мӑнтарӑн мар. Вӗсем яланах хуҫисене кӗтсе илеҫҫӗ. юратаҫҫӗ. Тата мӗн сӑнанӑ эп, йытӑсем чӑнах та хуҫа, хуҫана таҫтанах палаҫҫӗ. Хуҫа килессине урӑхла вӗрме пуҫлаҫҫӗ. Чӑн та ҫапла. Акӑ эп хам та хуларан яла килнӗ чухне пӗлетни манӑн йытӑ эп яла таврӑннине таҫтан аякран чухлать, вӑл тӳрех вӗрме тытӑнать, сӑнчӑр ҫинчен туртӑнма пуҫлать. Ма тесессӗн, ну, паллах, ялта сӑнчӑр ҫинчен те йытӑсем. Ма тесессӗн, унӑн яланах хырӑм выҫӑ мана курсан. Ун яланах мӗн те пулин ҫиес килет. Вӑл пӗлет, Ваҫҫа хуларан мӗн те пулин илсе килнех тесе. Хӑш чухне ҫапла манса каятӑп та кучченеҫ, вара хама та намӑс. Вара вӗрет пуль. Вӗрет, вӗрет. Эс кай каялла тесе илсе кил тесе тутлине. Ҫапларах чӑн та. Ман вара урӑхларах. Эпӗ хуларан яла таврӑнатӑп та мана йытӑ палламасть. Тата вӑйлӑрах вӗрме Ҫыртса илмесен. Ун пекки пулманччӗ-ха. Ун пекки пулманччӗ-ха. Апла пулсассӑн паллать. Ҫапла, паллах. Кушаксем те кирлӗ, Вася. Мӗн тума кирлӗ вӗсем? Усӑсӑр чӗрчун тетӗп эп. Ҫук, кушаксемпе йӑпанма пулать, вӗсемпе выляма пулать. Вӗсем лӑплантараҫҫӗ тата ҫынна. А, чӑн та, ҫак ен пур кушаксен, вӗсем чӑн та лӑпланма пулӑшаҫҫӗ. Тата эп ҫакна та илтнӗ. Кушаксем чир-чӗре хӑйсем ҫине туртса илеҫҫӗ тенине. Тӗрӗсех-и ку, пӗлместӗп. Ма тесессӗн, паллах, пирӗн нумай кушак ӗнтӗ килте, анчах та эп вӗсемпе, мӗнле калас, тачӑ ҫыхӑну тытма пултараймастӑп. Нумай кушак миҫе? Пӗр виҫӗ-тӑватӑ кушак. Аха. Чупса ҫӳреҫҫӗ ҫапла. Пӗрмай апат ҫиеҫҫӗ, чӑрмаланаҫҫӗ. Чи сиплӗ кушак вара вӑл виҫӗ тӗслӗ кушак теҫҫӗ. Ҫӑмӗ виҫӗ тӗслӗ. Енчен те кушак ҫинче тӳрех виҫӗ тӗс пулсассӑн. Ҫапла. Тата вӗсем телей кӳреҫҫӗ теҫҫӗ. Ун пирки те илтнӗччӗ. Пулӗ, пулӗ. Вот кушаксемпе йытсем вара вӗсем туслӑ мар теҫҫӗ. Анчах та... Ҫапла тесе калаҫҫӗ, анчах та хӑш чухне чӑн та туслӑха курма пулать. Ҫапла, хӑшӗ-пӗрисем пӗрле выляҫҫӗ, пӗрлех ӳсеҫҫӗ. Ун пекки те пулать. Апатне те пӗрле ҫиеҫҫӗ. Пӗр мискӑранах, пӗр чашӑкранах. Кӑна та сӑнама пулать. Туссем, эсир вара килте мӗнле чӗрчунсем тытатӑр-ха? Кушак, йытӑ, тен... Арлан. Арлан? Тен, кам та пулин чӑнах та пӗр-пӗр курак та тытма пултарнӑ. Ҫӗлен. Вара ӑна усрать. Ҫӗлен. Ҫӗленех тытмаҫҫӗ пулӗ. Хӑшӗ-пӗрисем тытаҫҫӗ-ҫке. Крокодил ваннӑра ҫапла. Йӑлтах туссем ҫырса пӗлтерӗр, мӗнле чӗрчунсене кӑмӑллатӑр-ха? Тата кама усратӑр-ха эсир, кама кӑмӑллатӑр? Акӑ пирӗн те пӗчӗк тавлашу пулчӗ Аленӑпа, кушаксем е йытӑсем усӑллӑрах тесе калаҫрӑмӑр эпир. Йӑлтах ҫырса пӗлтерӗр сирӗн шутпа. Кама килте тытмалла? Эпир вара сире илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр. Ирхи салам. Сар хӗвел пӑхать тулта. Хитре чечек пуххи манӑн алӑра. Паян ман ҫырӑнмалла. Пӗрлешӳ керменӗ халь кӗтет сана. Хӗпӗртесе эп кӗтетӗп виҫ сехет. Курӑнмасть ҫапах манӑн чипер пике. Шӑнса кайрӑм эпӗ, шӑлпа шӑл лекмест. Ӑҫта эс ҫӳретӗн, нимӗн те пӗлмест. Мӗскер пулчӗ-ши сана, эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп, туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана, эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп, туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Каллех туй куҫармалла, татах ҫын умӗнче намӑс курмалла. Каллех сан нумай ӗҫсем, бизнесменка квартирсем сан сутмалла. 40 ҫулта хыҫалтан хуса ҫитет, пурпӗрех манӑн сана шанас килет. Хӑҫан та пулсассӑн эсӗ пушанса, качча тухӑн мана ун чух туява. Мӗскер пулчӗ-ши сана, эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана, эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана, эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана, эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн, манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи кун вара мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши ыттисенчен? Ҫакӑн пирки халех сире пӗлтеретпӗр. Канада ҫӗршывӗнчи Монреаль хулинче паян халӑхсем хушшинчи джаз юрӑ-кӗвӗ фестивалӗ пуҫланать. Фестивале 30 ҫул ытла ӗнтӗ ирттереҫҫӗ. Вӑл питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Ӑна Гиннес рекорчӗсен кӗнекине те чи пысӑк фестиваль пек кӗртнӗ. Ҫак кун 1946 ҫулта Горький хулинчи автозаводра «Победа» автомобилӗн пӗрремӗш партине пуҫтарнӑ. Пурӗ пӗрле 240 000 «Победа» автомобиль кӑларнӑ. 1712 ҫулта ҫыравҫӑ, философ Жан-Жак Руссо кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Совет тата Раҫҫей кинорежиссерӗ, сценарисчӗ, продюсерӗ Сергей Бодров асли паллӑ тӑвать. 1949 ҫулта Раҫҫей артисчӗ, режиссер, сӑвӑҫ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Александр Панкратов Черный ҫак тӗнчене килнӗ. Александр Панкратов хураскер. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Совет тата Раҫҫей театрпа кино артисчӗ, телеертӳҫӗ Яна Поплавская паллӑ тӑвать. 65 ҫул каялла Шупашкарта Константин Васильевич Иванов палӑкне уҫнӑ. 1917 ҫулта спорт йӗркелӳҫи, баскетбол вӑййин чемпионӗ Вера Николаевна Сафонова Шупашкарта ҫуралнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Патӑрьел районӗнчи Пӑлакассинче ҫуралнӑ чӑваш ҫыравҫи, драматургӗ, журналисчӗ Арсений Алексеевич Тарасов паллӑ тӑвать. Саламлатпӑр. Хӑйсен менелникӗсене паян Григорий, Ефрем, Кира, Лазарь, Михаил, Модест, Семен, Федор ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Паллах, Саламлатпӑр чӑнах та. Эсир те саламлама манса ан кайӑр, енчен те сирӗн туссем хушшинче ҫакӑн пек ятлӑскерсем пур пулсассӑн. Эпир вара паян ир-ирех чӗрчунсем пирки, килти чӗрчунсем пирки калаҫатпӑр. Сирӗн вара килте кам пурӑнать, пирӗн калаҫӑва хутшӑнма васкӑр, кама эсир ытларах кӑмӑллатӑр, йытӑсене е кушаксене? Тен, йӗке хӳресем пурӑнаҫҫӗ. Вот йӑлтах ҫырса пӗлтерӗр, эпир вара паянхи менелник. ячӗпе саламлатпӑр туссене, Григорийсене, Федорсене саламлатпӑр, Ҫеменсене саламлатпӑр, Модестсене, Кирӑсене, Лазарьсене, Михаилсене. Туссем, сире саламласа черетлӗ юрӑ пултӑр. Низко, корпус по асфальту высекает искры. Чӗлӗм мӑкӑрлатпӑр юлташпа, Утатпӑр каҫхи урампа. Хаваслӑ ҫамрӑк йӗкӗтсем Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, Таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех, Хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. ЗАО «Чебоксарское предприятие «Сеспель» примет на работу главного сварщика, инженера-электрика. Справки по телефонам код 8352 22 57 22, добавочный 0110, сотовый 8 937 396 64 16. Кухни Дядькова. Итальянский дизайн, безупречное качество, широкий выбор текстур. Кухни Дядькова. Территория вашего семейного счастья. Скидка до 30%. Салон Кухни Дядькова. Чебоксары Мегамолл. Четвертый этаж. Реализуем металлоизделия любых размеров и вариантов на заказ. Мангалы, козырьки, ограды, беседки, двери, лавки садовые и многое другое. Ждем вас по адресу. Улица Пристанционная, 7. Телефон 48 45 77. 48 45 77. Чарӑн, асӑрхан, ҫул ҫинче ачасем. Главное событие года. Все звезды ралли-рейдов. Самые экстремальные испытания людей и автомобилей. Это ралли «Шелковый путь-2017». 9608 километров от Москвы до Сианя. Это путь для настоящих победителей. Торжественный проезд по Чебоксарам 8 июля в 16.30. Ирхи хӑна. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ Анна Кудряшова. Аня, ырӑ ир пултӑр. Еплерех вӑранатӑн-ха ирхине иррех? Пирӗн ҫак ыйту вӑл чӑнта. Хӑш-пӗр чухне питӗ ҫӑмӑллӑн вӑранатӑп, хӑш-пӗр чух ҫыврас та килет. Мӗнле выртнинчен килет вӑл япала. Чӑннипе каласан ӗнтӗ гастрольсем те нумай ҫав. Урӑх ют ҫӗршывсене хальлӗхе кайман пулӗ-ха. Анчах та ют хуласене, паллах, ҫӳрекеленӗ, тухкаланӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ Тутарстана та, Пушкӑртра та пулнӑ. Вот каҫпа таврӑнатӑр вӗт-ха киле, ҫурҫӗр иртсен пӗрре-иккӗсенче те ирпе тӑма йывӑртарах пулӗ. Йывӑртарах. Е сахал ҫывӑрма хӑнӑхнӑ. Ну, ирхине мӗнле тӗллевпе тӑмалли вӑл пулӑшать тӑма. Аха, еплерех тӗллев лартнӑ. Апла пулсассӑн пурнӑҫлас тесен вӑратать ҫак тӗллев. Вӑратать. Малалла калаҫӑва тӑсиччен ӗнер Раҫҫейре ҫамрӑксен кунӗ пулнӑ, ҫамрӑксен уявӗ пулнӑ. Аня вара? Аня вара Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен премийӗн лауреачӗ пулса тӑнӑ. Ҫавӑнпа та эпир сана саламлатпӑр. Саламлатпӑр чӑнах та. Ҫак ята, ҫак сумлӑ ята ӗнтӗ, ҫак преми лауреачӗ эсӗ тахҫанах ҫак преми патне утатӑн пулӗ-ха. Анчах та вот нумай пулмасть ҫак ята тинех тивӗҫрӗн. Кама, мӗне тав каламалла-ха? Аттепе аннене пултарулӑха, эс ҫапларах пултарулӑх пулнине. Аттепе аннене. Унсӑр пуҫне мӗнле ӗҫшӗн ҫак преми лекрӗ-ха? Мана чиперпи ролӗшӗн Пихампар чунӗ манра мюзиклти спектакльшӗн эп тивӗҫлӗ пултӑм. Чи пысӑк тав мана манӑн Валерий Николаевича калас килет, пирӗн тӗп режиссера. Мӗншӗн тесен вӑл мана ҫак роле шанса панӑшӑн мана мӗнле-ха тӗрӗс утма пулӑшса пынӑшӑн. Паллах ӗнтӗ канашсем сана Вӑрҫнӑшӑн. Ну, пуриншӗн те Валерий Николаевича питӗ пысӑк тав. Вот чиперпи роли пирки каласа пар-ха. Эс ӑна мӗнле йышӑннӑ? Кам вӑл? Мӗн вӑл чиперпи? Чиперпи вӑл кашкӑр, кашкӑр, шурӑ кашкӑр. Ами пулӗ-ха, паллах ӗнтӗ. Шурӑ кашкӑр ами. Вӑл хитре кашкӑра, саркаша тӗл пулать те вара вӗсем ҫемье ҫавӑрасшӑн. Саркаш вӑл таркӑн кашкӑр мар-и-ха? Вӑл тыткӑнра пулнӑскер. Вӑл тыткӑнра пулнӑскер. Вӑл кӗтӳре пулман, ӑна халиччен ӗнтӗ чиперпи курман, вӑл ӑна вот ютӑскере кӗтӗве килсе курнӑскере асӑрхать те ку манӑн каччӑ тесе палӑртать Шӑп та ҫавӑн пек. Ӑнланмалла. Вара вӗсем ҫемье ҫавӑрасшӑн пулаҫҫӗ, анчах та сӑнарҫӑсем вӗсене мӗнле-ха ачасем ҫурасем ҫуралсассӑн вӗсене чипер аркатаҫҫӗ, чипер пурӑнма памаҫҫӗ. Ҫапла ытти кашкӑрсен ҫылӑхӗсемшӗн ҫапла чиперпипе саркаш та вӗсем ытла ним усалли туман пулӗ. Анчах та вот вӗсен урӑххисемшӗн шар курма тивет. Чӑнах та питӗ пысӑк калӑплӑ роль тесе калас килет пирӗн те. Вот чиперпи ролӗ вӑл ҫав тери пысӑк, тарӑн тавракурӑмлӑ артистка анчах ӑна калӑплать ҫак роле. Чӑннипе каласан ӗнтӗ унта юрлама та пӗлмелле, ташлама та пӗлмелле ҫав вӑхӑтрах шалти чуна та кӑларса кӑтартмалла вӗт-ха. Мӗнле ӗлкӗретӗн? Мӗнле ӗлкӗретӗн? Хӑҫан внутреннее, мӗнле-ха вырӑсла каласан, желание пур, Ага. пӗтӗмпех пулать. Аха, чи кирли ӗнтӗ тӗллев лартмалла та Тӗллев лартмалла та малалла утмалла. Аня, интереслӗ, кунта эс ҫынна вылямастӑн-ҫке, кашкӑра вылятӑн. Ҫурма ҫын, ҫурма ҫурма кашкӑр ҫын, пулӗ. ҫурма кашкӑр. Мӗншӗн тесен эпир кашкӑр урлӑ ҫынсем ҫинчен каласа кӑтартасшӑн. Вӑл шӑп кашкӑрсем ҫинчен кӑна мар вӑл. Зритель, куракансем ҫак спектакле курсан вӗсем урӑхла тухса каяҫҫӗ, вӗсем ӑнланаҫҫӗ, кашкӑрсем кашкӑрсен хӑйсен ҫемйисем пур, вӗсем хӑйсем майлӑ пурӑнаҫҫӗ, вӗсен пурнӑҫне аркатма ҫавӑн пек кӗме юрамасть тесе вара ӑнкарса ҫавӑн пек тухса каяҫҫӗ. Апла пулсассӑн тӗнчене килнӗ кирек епле чӗр чун та вӑл чӗрӗ чунах. Чӗрӗ чун. Унӑн пурӑнас килет. Пурӑнас килет, телейлӗ пурӑнас килет. Унсӑр пуҫне, ак чиперпи сӑнарӗсӗр пуҫне, мӗнле сӑнарсем тата калӑпларӑн-ха? Мӗнле рольсенче сана курма пулать? Халӗ нумаях та пулмасть ҫӗнӗ спектакль тухрӗ «Хӑв пурӑнас килет пек ан пурӑн». Манӑн та Грушенька ролӗ. Вӑл спектакльте роль мана килӗшет питӗ те. Тата, тата. Тата халь комеди кӑлартӑмӑр. Туя-туй пек тӑвари. Унта Марийкӑна вылятӑп тата юрӑҫсемпе пӗрле юрлама тухатӑп. Унсӑр пуҫне сана тата урӑх спектакльсенче те курма пулать-ха? Нумай. Нумай спектакльсенче. Вот халӗ пирӗн куракансем йӑлтах Чӑваш академи драма театрне Анна Кудряшовӑна курма ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ, пӗлетне. Тата ытларах халь те ҫӳреҫҫӗ-ха, анчах та тата ытларах ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен пӗлес килет, Тата мӗнле спектакльте вылять-ха тесе ыйтаҫҫӗ манран, килте теп. Юратупа камӑн. Юратупа кам. Пӗртен-пӗрескерӗмре курнӑччӗ сана. Пӗртен-пӗрескерӗм. Сансӑрах санпа. Сансӑрах санпа. Авланатӑп эпӗ, авланатӑп, ашшӗн ачисем. Пурне те калас. Тата, тата мӗн пур-ши? Ну, манӑн ҫӑлтӑр тӳпере. А, манӑн ҫӑлтӑр тӳпере чӑнах та эпӗ уже. Эс унта паллӑ чаплӑ спортсменка. Спортсменкӑна вылятӑп. Пурнӑҫра вара спортпа туслӑ эсӗ. Спортпа туслӑрах теме пулать. Мӗнле вӑл туслӑрах? Эсӗ ирсерен чупатӑн, акӑ пирӗн эстрада ҫӑлтӑрӗсем ытларах ӗнтӗ. Драма артисчӗсене пӗлмест эпир пек чупаҫҫӗ, чупмаҫҫӗ, вӗсем инстаграмсенче кӑларса кӑтартмаҫҫӗ, питӗ сайра курма пулать. Эсӗ вара ирсерен чупатӑн-и, мӗн тӑватӑн-ха? Эпӗ ирсерен Атӑл хӗррине каятӑп та унта пирӗн родник пур. Ага, ҫӑлкуҫ тапса тӑрать. Ҫӑлкуҫ тапса тӑрать. Вара эпӗ уже ҫулталӑк хушши унта сивӗ шывпа сапӑнатӑп кашни ир. Хӗлле те, хӗлле те, ну хӗлле кашни кунах мар, но мӗнле Кун сиктерсе. Сывлӑха кура ӗнтӗ паллах. Сывлӑха кура. Интересно. Вот. Велосипедпа та ярӑнма кӑмӑллатӑн. Велосипедпа ярӑнма питӗ юрататӑп. Аньӑпа эпир татах та калаҫӑпӑр-ха. Калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр. Эфирта вара черетлӗ юрӑ янӑрать. Илсе каятӑм савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никама та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никама та ҫук. Кайӑк пулатам, юрӑ юрлатам, мӑшӑра кӑна мухтаса. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Кайӑк пулатам, ҫунат саратам, тӑван пулсанах юнашар. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, тӑванран хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, тӑванран хакли никам та ҫук. Кайӑк пулатам, вӗҫсе каятам, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Савнирен хакли никам та ҫук. Савнирен хакли никам та ҫук. Сирӗнтен хакли. Хакла чӑваш халӑхӗ чӑннипех те ҫук. Мухтав сире! Ирхи хӑна. Аса илтеретпӗр туссем, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ Анна Кудряшова. Тепӗр хутчен салам, Аня. Ҫамрӑк та пултаруллӑ артисчӗ тесе палӑртса хӑварас килет. Сап-салам. Сап-салам. Вот, Аня. Аня теме юрать пуль сана. Юрать. Аня, акӑ эпир паян килти чӗрчунсем пирки калаҫатпӑр. Эсӗ вара килте мӗнлерех чӗрчун усратӑн-ха? Эп килте чӗрчун усрамастӑп, мӗншӗн тесен эп килте пачах та пулса каймастӑп. Творчествӑна путнӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӗрчун усрасассӑн вӗсем тунсӑхласа вилеҫҫӗ. Тата выҫӑ вилме пултараҫҫӗ. Выҫӑ вилме пултараҫҫӗ. Ма тесессӗн, паллах ӗнтӗ, творчество ҫынни вӑл творчествӑпах тутӑ темелле. Ытла. Йытпа кушак пирки ытла калаймастӑн, паллах. Ну, кушак е йытӑ усранӑ пулсан эпӗ пысӑк йытӑ усраттӑмччӗ пулӗ. Ҫапларах кӑмӑл пур-и сан? Кӑмӑл пур. Доберман. Далматинец. Далматинец. Ой-ой, питӗ ҫиллет. Кушаксем мана килӗшсех каймаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ ҫыпӑҫаҫҫӗ. Чӑрмалаҫҫӗ. Питӗ вӗсене ҫаплах ачашламалла, вӗсем питӗ внимание требует темелле ӗнтӗ. Ну, Ытла нумай урӑхларах. Мана йыт ытларах килӗшет темшӗн. Вот. Эпир, эпӗ санпа килӗшетӗп. Чӑн та ҫаплах тетӗп хам та. Чӑннипе каласан, хӑв вара, вот пӗлетни пурнӑҫра вот тӗрлӗ ҫынсене тӗрлӗ чӗрчунсемпе ҫапла палӑртма пулать. Ку арӑслан пекрех тесе. Хам ҫине пӑхсан упӑте пек теме пулать мана. Эсӗ вара хӑвна мӗнле чӗрчунпа палӑртнӑ пулӑттӑн? Эп хама кайӑк пек тесе. Кайӑк, ӑмӑрт кайӑк. Ирӗкре йӑлтах. Ирӗкре. Йӑра. Каялла вара пултарулӑх ҫулӗпе каяр-ха. Вот артист пулас ӗмӗт вӑл мӗн пӗчӗкрен сан тӗвӗленсе пынӑ е ӑнсӑртран пулса тухнӑ? Мӗн пӗчӗкренех эп сцена ҫинче пулатӑп тесе хама каланӑ. Мӗнле майпа пӗлмен, но вот сцена ҫинче пулатӑп тенӗ. Эсӗ чӑнах та питӗ хитре, питӗ вӑйлӑ юрлатӑн тесе палӑртатӑп эпӗ. Хам та пӗрре анчах мар курнӑ. Чӗрӗлле санӑн сас уҫӑ, янкӑр, илӗртӳллӗ. Акӑ халь ӗнтӗ питӗ нумай юрӑҫ. Анчах та енчен те эсӗ юрӑҫ пулма тӗллев лартрӑн пулсассӑн сана ҫитекен юрӑҫ сайра пулать пулӗ тетӗп. Вот санӑн юрлама пуҫлас килмест-и? Ну, театрта эп юрлатӑп, мана вӑл ҫителӗклӗ, а чӑваш эстрадӑна ман каясах килмест. Илӗртмест сана? Илӗртмест, мӗншӗн тесен ӗнтӗ урӑхларах жанрсем мана тарӑн Тарӑн шухӑшлӑ сӑнарсем калӑплас шухӑшлӑ юрӑсем, тем пек тарӑн шухӑшлӑ Тен, эсӗ ҫӗнӗ жанр пуҫарса яратӑн? Ҫапла. Хӑш чухне канса та илес килет вӗт-ха. Сиккелесе анчах мар. Канас, пӗт, канатӑп. Вот ун чухне ӗнтӗ халӑх, паллах, эстрада концертне кайса курать. Вот нумай чухне. Пирӗн театрта халь питӗ нумай юрӑ-ташӑ спектакльсем. Пирӗн театрта та канма пулать. Пирӗн театрта питӗ лайӑх канма пулать. Ниҫта та каймалла мар. Анис ҫав тери нумай роль калӑпланӑ. Акӑ хӑв та пурне те астумастӑн. Ывӑнтармасть ҫав япала. Йӑлӑхтармасть. Ой, каллех ҫав спектакле вылямалла тесе, каллех ҫав роле калӑпламалла тесе. Ну, хӑш-пӗр чухне хӑҫан питӗ йывӑр репетицисем чухне, каҫхине спектакльсем чухне ывӑнатӑн. Анчах та халӑх нумай чухне, халӑх килнӗ чухне хӑпартланса, ҫунатланса каян та тата лайӑхрах выляма пуҫлан, сан вӑй кӗрсе каять, выляс килет, халӑха савӑнтарас килет. Апла пулсан халӑх темле майпа, асамлӑ майпа хӑйӗн энергетикине сана та парать. Эсӗ те ӗнтӗ пӗр пӗрчӗ юличченех йӑлтах. Пӗр пӗрчӗ юличченех. Ҫапла. Паллах, эпӗ те мӗншӗн курнӑ. Эпӗ те палӑртма пултаратӑп ҫакна. Мӗн курнӑ? Пурнӑҫ курнӑ эс? А, сӑмах май, сӑмах май, Аня, санӑн акӑ пӗр фанатка вӑл ман ҫумрах, Алена Арсентьева. Яланах манран ыйтать, Аня хӑҫан сцена ҫине тухать тет. Мӗнле сӑнар калӑплать паян тет, йӑлтах ыйтса пӗлет те, вара вот ҫапла-ҫапла тетӗп те. Курса та юлаймастӑп, Алена Арсентьева студире ҫук. Вӑл спектакльте. Йӑлтах ҫапла. Кӑмӑллӑ апла пулсан. Ҫавӑнпа та паян пек питӗ савӑнӑҫлӑ. Мӗншӗн тесен эсӗ пирӗн патра хӑнара. Сана тахҫанах кӗтнӗ. Санӑн та, тен, кама та пулин салам калас килет. Салам ман калас килет аттепе аннене, хамӑн йӑмӑксене тата кашни театр ӗҫченӗсене тата кам мана палланӑ кашнине. Кам мана палланӑ. Сӑнарсем патне каялла куҫсассӑн сан ӗмӗтре пур-и-ха пӗр-пӗр сӑнар, вот сан ҫапла сӑнар калӑплас килет. Пур. Манӑн халь Мӗнле Баба Яга, мӗнле пулать чӑвашла? Баба Яга вӑл Баба Яга. Вупӑр карчӑк пуль. Вупӑр карчӑкӗ Баба Яга пекки, ну, чем пек интереслӗ камитле роль выляса курас килет да. Сан камит выляс килет? Камитре ҫемме хитре хӗрача мар, а питӗ темле Усал сӑнар. Усал та мар, темле вот интереслӗ унта, темле прическа. Ну, манӑн Кӑткӑс характерлӗ. Кӑткӑс характерлӗ. Вот ҫын пек характерный роль вырӑсла каласан, чем пекки выляма мана килӗшет. Интереслӗ, интереслӗ. Вот, халь ӗнтӗ, паллах, пире режиссерсем те кураҫҫех пулӗ-ха, пӑхаҫҫех пулӗ-ха ирхи салам. Туссем, курӑр, пӑхӑр акӑх, пирӗн патра хӑнара паян ҫамрӑк пулин те питӗ пултаруллӑ актриса Анна Кудряшова. Унӑн кӑткӑс характерлӑ роль выляс килет. Йӑлтах чӗнӗр спектакльсене. Аня, вот эс артист, тен сан режиссура сана кӑсӑклантармасть? Ҫук. Пӗрре те. Эп ачасемпе ӗҫлесе курнӑ, лартса курнӑ. Вӑл питӗ йывӑр япала. Ман. Актертах питӗ лайӑх ӗҫлеме. Ҫырас туртӑм вара ҫук-и пӗр-пӗр драма? Унта хӑйне майлӑ пӗлмелле ҫырма. Сӑвӑсем ҫырнӑ пуль. Ача чухне сӑвӑсем ҫырнӑ, халь ун пек ҫырмасть. Халӗ сан шӑп та лӑп сӑвӑ ҫырмалли вӑхӑт ӗнтӗ. Сан ҫине пӑхсассӑн эсӗ чечек пекех илемлӗ. Вот, Аня, сана чӑнах та ӑнӑҫу сунатпӑр эпир. Санӑн пултарулӑх ҫулӗ туптансах пытӑр. Вӑюсем тапсах тӑччӑр ҫапла, халӑха савӑнтарсах тӑр эсӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр сана, тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫапла ирхине ирех пирӗн кӑларӑма килсе пире, телекуракансене, радио итлекенсене савӑнтарнӑшӑн. Тавтапуҫ сире питӗ пысӑкки мана сирӗн эфира чӗннӗшӗн. Вот, Аня, мӗн суннӑ пулӑттӑнччӗ-ха эс пирӗн радио итлекенсемпе телекуракансене? Радио итлекенсене теле... Пурне те, пурне те, пурне те. Пурне те. Театра килсе ҫӳрӗр. Мӗншӗн тесен театр вӑл урӑхла сывлӑш парать, урӑхла шухӑшсем парать. Театртан тухсассӑн эс ҫӗнӗлле тасалса тухнӑ пек туйӑнать. Килӗр театра, эпир сире питӗ курма хавас. Ҫапла, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ Анна Кудряшова пулчӗ. Эфирта вара черетлӗ илемлӗ юрӑ янрать. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Ырӑ-ырӑ сӑмахсем ҫавӑраҫ пуҫа, Тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсем илчӗҫ канӑҫа. Ах, тусӑм пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Санӑн куҫусем ялан пӑхчӑр ман ҫине, Чӗкеҫ юрӑ пуҫласан савӑнтӑр чӗре. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Сирӗн умӑрта Марта Зайцева. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Паян эпир ир-ирех килти чӗрчунсем пирки, пирӗн пӗчӗк туссем пирки калаҫатпӑр. ВКонтакте сайтра вара ҫав тери нумай шухӑш килсе ҫитнӗ. Паллах, хӑвӑртрах вулар-ха, унтан ӗнтӗ кӑсӑклӑ пулӑмсем пирки те пӗлтеретпӗрех сире, туссем. Вот Олеся Лукина ҫырать. Эпӗ кушак, виҫӗ пысӑк кушак усратӑп тата икӗ пӗчӗк ҫура. Вӗсемсӗр пурӑнаймасть пуль тесе шутлатӑп. Вӗсем лӑплантараҫҫӗ. Ачасем ҫывӑрнӑ чух пуҫ патне килсе выртаҫҫӗ. Маншӑн кусак, кушак усӑллӑ пек туйӑнать. Юрать, юрать. Анастасия ҫырнӑ. Эпӗ ҫав тери кушак юрататӑп тет. У меня есть дома кот, в деревне кошка с малышами и еще два приходящих кота. Килсе ҫӳреҫҫӗ. Кӳршӗсем пӗр-пӗрин патне хӑнана. Мне кажется, что нет более нежного и любящего животного, чем кошки тенӗ. Вот ҫапларах ҫырнӑ. Юрать. Ренат ҫырать. Ваҫҫа тет. Эс кушаксене ытла хурласа ан лар. Мӑрмӑрсем чи лайӑх чӗрчунсем. Ваттисем ҫапла калаҫҫӗ. Леш тӗнчере ҫынна пӗрремӗш кушак кӗтсе илет. Йытӑ та усӑллӑ чӗрчун ялта кил картине сыхлать. Ку ҫеҫ те мар, паха енӗсем питӗ нумай, ҫырса пӗтерме ҫук. Ытларах кушаксене кӑмӑллатӑп. Тепӗр чух хама та куҫсем симӗс тӗслӗ пулнӑран кушак пекех эсӗ теҫҫӗ. Интереслӗ. Интереслӗ. Юрать, хурлас мар эппин. Валера ҫырнӑ ырӑ ир пурне те манӑн чи юратнӑ чӗрчун вӑл йытӑ. Вӗсем питӗ ӑслӑ та пултаруллӑ. Пирӗн килте ӗнесем, сурӑхсем, сыснасем, кроликсем тата кайӑк-кӗшӗк пур тенӗ. Валера, саламлатӑп чӑнах та, саламлатӑп. Елена ҫырать, ыр-ир, Алена тата Вася, салам сире Тутар Республикинчен. У, салам, Тутарстан. Эпир килте сунарҫӑ йыттине усратпӑр. Манӑн мӑшӑр сунарҫӑ сунара ҫӳреме пулӑшать, мулкачсем, тилӗсем тытма пулӑшать. Эпир ялта пурӑнатпӑр тата хурсем усратпӑр тет. Маттурсем. Артем Антонов кунта эпир хаски усратпӑр тесе сӑн ӳкерчӗксем те ярса панӑ. Чаплӑ, вӑйлӑ, маттур. Питӗ чаплӑ. Питӗ илемлӗ йытӑсем ҫав хаскисем вӗсем. Акӑ тата тепӗр шухӑш килсе ҫитрӗ. Алина Трофимова ҫырать. Ыр ир пултӑр, пур чӗрчун та хӑйне май лайӑх. Ҫапах та йытӑсем чи шанчӑклӑ туссем тесе ҫырать. Вот тӗп-тӗрӗс, Алина. Эсир те туссем пирӗн калаҫӑва хутшӑнма пултаратӑр. ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче ҫырма пултаратӑр, сӑн ӳкерчӗксем ярса пама пултаратӑр. Эпир кӗтетпӗр. Ҫапла, туссем. Халӗ ӗнтӗ кӑсӑклӑ пулӑмсем пирки те пӗлтерер-ха сире. Кушаксем пирки калаҫу. Аха. Хура кушака халӑхра тӗрлӗ ӑрӑмлӑхпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл тухатмӑшсемпе асамҫӑсен пулӑшаканӗ-мӗн. Аваллӑхри пӗлӳслӗх хыҫра пулин те, тӗшмӗше халӗ те сирӗлсе пӗтмен-ха. Вот. Хура кушакран чӑнах та нумайӑшӗ хӑрать. Италире хура кушак кунӗнче 200 ытла информаци пункчӗ халӑха кушаксем ҫинчен тӗплӗн ӑнлантарса парассипе ӗҫлет. Курӑр-ха, интереслӗ. Унта апла пулсассӑн пулӑшать вӑл. 19-мӗш ӗмӗрти Раҫҫейри интереслӗ пулӑмпа паллаштаратпӑр. Ун чухне Китайпа суту-илӳ лайӑх аталаннӑ пулнӑ. Чи сарӑлнӑ таварсен шутне кушак тирӗ кӗнӗ. Хир кушакки те килти те, уйрӑмах хура тир хаклӑ шутланнӑ. Юрать-ха, кушак тирӗ часах модӑран тухнӑ, унсӑрӑн хура кушак Раҫҫейре юлман та пулӗччӗ. Интереслӗ. Хура кушака ырӑпа палӑртакан ҫӗршывсем те пур. 19-мӗш ӗмӗрте Америкӑра хапха умне хура кушак пырсан ӑна кӗртсе апатлантарнӑ. Кушак кӑмӑллӑ пулсан ӑнӑҫу кӗтет тенӗ. Шотландире халь те хура кушак алӑк умӗнчи пӳртре татулӑх текен сӑмах ҫӳрет. Эсир вара хура кушаксенчен хӑратӑр-и? Вӗсем ҫул урлӑ чупса каҫсассӑн? Мӗн тумалла-ха? Кам та пулин урӑххи иртсе кайтӑр тесе кӗтсе тӑмалла ҫапла курман пек туса. Е ним хӑрамасӑрах малалла утмалла, туссем. Сирӗн шухӑш еплерех? Эпир вара Вася Васинпа тӑван радио хумисем ҫине куҫатпӑр. Сире те пӗрле чӗнетпӗр, йыхравлатпӑр. Эсир те пиртен кая ан юлӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр! Атьӑр тӑван хум ҫине, 100 те 3 FM ҫине, туссем. Ҫапла. Эпир вара пирӗн юлташсене, радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене юрӑпа савӑнтаратпӑр. Савӑнтаратпӑр. Лашисене шӑварнӑччӗ, сӗлӗ кӑна памалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Ах, тетпӗр те калаймастпӑр чӗлхе ҫинчи сӑмаха. Сӑмах ҫитменнипе марата ҫамрӑк чун хурланнипе. Сӑмах ҫитменнипе марата. Ҫамрӑк чун хурланнипе. Ҫилентеретӗмӗр те пулӗ те, эпир сире тӑванӗсем. Май килесессӗн, май пуласассӑн, каҫарсамӑра пире. Май килесессӗн, май пуласассӑн, каҫарсамӑра.